ยิสุคริสต์ไทยตั้งคุยตังหับมาเล่ตัวตรงนั้นไทย AD 34 สตีเฟนตะต่อปวมตั้งคุยตังเพนติโคสตังให้ตัวบุยซาโบอิสราเอลตัวนั้น literal อิสราเอลนั้นนายดำเก็ตเท่าปุ่นยิสุคริสต์ตะลุมลงนะบางบ้านไม่ก็กลัวนะแต่ให้อิสราเอลไม่ได้อับราฮัมนั้นนี่ที่ตรงนั้นที่กุมเลยตรงนั้นที่ตัวอียิปต์ตัวนั้นสาบมีให้ที่อียิปต์ไม่กันดีแต่นั้นสาบตรงนี้อียิปต์ตัวนั้นใช้แต่ตัวบุยตะไทยนาโบที่ราแต่ลุมไม่ตรงกันดีแต่ไทยนาDaniel Latkw Runakhatmei อันนี้กำลังกันในแม่ไทยเราขังเจ้าลุงมันแม่กระถุยนรู้เขาระวังไว้นะเสียมิบุนที่เรามาชุดิโอให้กุมงาลกี้อาศัยให้ verse 29 ขรอยนา44ฝากกับไทยไก่ปุ่นี่ให้กุมมากระไทยไก่ปุ่ยันเขาในขลวนทั่วรวงในตรงไบเบิลสินสูนรวงในตรงไบเบิลปาระบังตรงนี้อาศัยตัวปาละให้กันให้ลาไกนี่ปุ่ยเจงกรีนอังกฤษละทั้งรุ่นนะให้กุมมาปาปลารักรวงละทั้งรุ่นนะให้กุมมาไทยรักมาไทยไก่ดิโอให้กุมงาลกี้แต่กันไม่กันแต่เปกันรอมตวงเปกันรอมรุ่นนะตานมันไม่ตรงเทียเรียกวยแต่ยกไทยกันที่ให้กุมงาลกี้ต่อทุเปกันรอมก็เลยนะเปเปอร์รอมปาดาไม่ตรงขันนี้ตะบุยเทียกชูโบเปเปอร์รอมด้วยนะมีตรงกันดีที่ให้ขันนี้ระวังวงดังเอาไปกันเขาตะบุยชูบอมโบทำไมแต่เนี่ยไทยไก่เขาไทยไก่น้องไม่หูเขาระวังเขาในผมกันนะเขาไม่ไม่ไทยเนี่ยไทยเท่าไม่ชัวร์กินเก่าทั้งบ้านไม่อันนี้ปู่อับราฮัมไอแซคสกอตระวังนั่งตากังงันเมงอันใดนะทุกคุยกักันฮิดีชิดไม่กักันเขานังรีนาอันนี้ตาใบบ้ากระไทยหนูขังกักันตีละว่าไม่ขันนี้ปุ่มไกระรีไกไม่ตีละว่าไม่หังตานังตาได้นะทุกคุยไทยเท่าปนีเท่งตัวบุเมงท่านไม่กระบำเราปูไทยนี่มีตรงส่วนที่เราปูแกนไก่มีที่เราปูอันนี้ของไทยเรามีปูนัสเรดชูสตาจันคนไหนเองอาเมน Verse 29 At the time appointed he shall return and go towards the south but it shall not be like the former or the latter ต่อทก King of the North นะสาวมีให้เปกันรอมดรามาเคตุกิเปเปอร์รอมที่มีให้ตัวบุยกันเขากลายกันตรงโซติกิกวงกันสเตนไตน์รินะกตัวรอมไม่ตัวแคปิตอลให้รอมโครินาไบแซนติยัมทั้งตุรกีทั้งคอนสแตนติโนเปิลตัวนั้นนี่เขาเว้ยมีบัมทั้งได้กลายกันปุยกันทั้งตัวรินะเปเปอร์รอมให้เฮกุมากวงตะกันตรงที่ให้goes towards the south นี่ใช่มีให้ตัวบุยชาตรงโซติกิ south นะสามีให้อียิปต์แต่สนายให้กุมงาเลยกิอียิปต์ให้ตัวบุยตวงราริยากรุนะขันนี้ตัวบุยตวงราริยากตาสาจัมปะโบติกิเปกันมีตวงราริยากตาสาจัมปะครับอียิปต์แต่สาปิกันเขาให้กุมงาเลยกิอียิปต์ตัวนะสาปิกันเขาระวังตาอัฐงไม่ตวงกันดีระวังตาหนูงูไม่ต้องกันดีตัวนั้นให้กุมมาไทยไหนให้กุมมาบ้ามีไตgo towards the south นั่นสามเปเปอร์รอมเลยนะเปกันมีตัวราริยากริวกรามีตัวแต่ไตสาบังตรงนี้ตะบุยสาบังตรงส่วน example กันเสียเจ้าก็กวงกันสเตนไตน์เลยนะ March 7 321 AD เขาSunday เขาก็ลุ่มขังตัวน่ะ order ไปกันเทมีให้ตัวบุยติมิกโซคันนี้ Sunday ให้ตัวบุยตวงฮุรุย Sunday เขาก็ปะกันตรงโซติกิเปกันมินุนบ่อยเลยนะรากลุ่มมีตรงติมิเกตนะใช่เท่าตะกลุ่มตรงโซติกิ RA ราตัวน่ะก้าวไหมราแต่ไตกลุ่มมีตรงติมิเกตนะใช่เฮ้เปกันมีตรงราตะกลุ่มมีตรงติมิกแต่ไตให้ early Christian Church ก้อยตะบวงกันสแตนไตน์เลยนะSabat ปุยไหนเจงสนายปุยไหนไบเบิลปุยไหนให้ติมิงนุ่งกลุ่มโมตัวน่ะสาเราไม่ตรงติมิกเขาเตอร์นะเปกันไม่ตรงราตากลุ่มไม่ตรงติมิกเขากลุ่มนั้นที่ดีตัวน่ะออเดอร์ปัดได้คนที่ให้กุมงาลกิตัวบุยตรง
pegan mi tuang raria theria kalum mi tuang early charge khau taboi good bo zauda sanko hekum ngalki tamas tuna kawe tamas tuna sa me heni pegan merina kalumba mi tuang ra the mi tamas puan puitimik nong ta tai hai Jisu Krista puan puitimik khangthe tuna Christmas tuna kaniurina kasiam lo ngalki early Christian church boy ta tai tamas puan puitimik ta tai Jisu Krista puan mi to birthday the tuna hekuma kasiam lo da khonde hainara mangalki tamas khang kapna huai pui kagan nai pegan minun goirina mi tamas ta huai na kapma ba mi tuang kagan ta tai early Christian church rina khani pepa rom rina pepa sirina to boy kasiam lo bo tiki len tuna kaw len tuna kaw mi tuang kagan hai rai blok ni mi hai to boy gan jo tiki tamas ta kapma huai pi tuang kagan ne tuna sai hekum ngal ke early Christian church ta pepa rom rina pepa sirina mi tuang tin mi khang ta tai ni len tuna phok lo na hekuma ka niu ta tai ni pegan mi tuang raria tile ti kriu kra na hekuma sulo ko ne pai na khang example ti khang daban na etiki example ti gai na ti la khe verse 30 khoto da kho for ships from Cyprus shall come against him therefore he shall be grieved and return in rage against the holy covenant and do damage hekum masaba mi goi hai verse 30 kho saba mi goi hai rom mi ta sabam tong sin the tabui sa tong kya sa ti ke anyway Daniel chapter 2 khani 7 ko thai ke kan te in kham liang mi tong gwang di Jisu Krista gwang mang mai hu khau tabui tong gwang di rina in kham liang anai bo to ke romans me rina in kham liang kan di ta he silo ko ne mi jeng rina Jisu gwang dan mak pusan ko taw ka thai ke ba mi goi ni rom mi tong lam sin de ka thai ba mi hai he kum ngal ke him tu na saba mi hai ta hai ni paper rom ta sabam tong te he kum ngal ke history khau jaw kai bugan khau rung na rong la thang sa pung the hi tu na ni sa kho dung ngal le ke romans mai paper rom ta tai hai thau na wanga thong bo te ke barbarian tribe lau na ruina khani gong di lau na ruina paper rom ta tai hai ngwanga thong khon de ani history kho pa kai tu tong nai thai hekum ma hopuni AD 455 khau history khau to bui sabo barbarian tribe ruina paper rom ta tai ngwanga thongi tu na sai hekum ngal ga ni Daniel chapter 2 khani 7 khani 8 khau thai kai kan ni Heruli Bendels Ostrogot tu na sai Daniel chapter 7 kutai hekum ngal ki mi kathom rina paper rom ta tai hai athung thau konte paper rom rina suba mi tong theria goi ta tai nu mu na athung thau konte he jeng rina paper rom rina min nun goi gongdi kathom ta tai sumu lo khone ka sai lao na khat paku kho ka sai ka thom ma kai da kan ne tu na ni chapter 7 kho thai kai kan mi tai he kum nga le ki therefore he shall be grieved and return in rage against the holy covenant and do damage tao ai sa kai kan mi ti the he kum nga le ki kan yu athung wang te bi jeng khrina kan yu kan lum puam nga le ki tao to rai riu mi tong tan hai he kum nga tan thau kon the protestant aju ta tai athung thau kon the paper rom rina suba mi tong theria goi ta nu mu mai goi ta tai tao tho kaniurina sumut kai da khonte verse 31 and force shall be mastered by him and they shall defile the sanctuary fortress then they shall take away the daily sacrifice and place there the abomination of desolation paper rom tu na saba mi hai paper si tu na saba mi hai guang di ramage guang ramage tiki rasap tuang kapi thaurai ko tu pegan mi tuang di tong saswa langa sinma me tai tau tu paper rom hai to tu bisa de bo di tong saswa ni su ani rasap tong kapi rasap tong saswan ko ni kapi suna sin ko ne hekum ngalaki to bisa bo kho hai and force shall be mastered by him
ก็ขังต่อตัวรีไม่เมกปุยเจงครุยนักรีไม่เมรัมไม่ตวงเปกันโรมทั้งไม่ตวงรีไม่ติเลยกตินกตาน่ะต่อตัวเปเปอร์โรมเลยนะเฮกุมาสูน่ะโลปะกเสียมพะเรากันไม่ไหวแต่ฟอร์สน่ะนำพูก็คนอยู่ตรงระเรียกแต่ไตนำพูเขาก็ลุ่มขังตัวน่ะเฮกุมานำพูสุดท้ายคนนี้สิบายดวงครับ They shall defile the sanctuary fortress sanctuary ตัวน่ะsabam me rakai te mi hai to boi rakai te sabam tong cho te ting kau rakai ani wai ka thai tang kan the ting kau rakai ko to boi nai bo ark of covenant nai bread nai candlestick mi goi te ne mi ka thai tang kan the mi hai to boi tong su tana tong su imphuam tong ting kau rakai ta to boi tong thiak suna su imphuam tong defile ตัวน่ะsapi gan kau su phuam mi tong tanara mang mai ani hebrew mi tong khâu giáo cái ấy tụi nái thầy đi pha tụi nó sao mi ta na su bom mi khâu tụi na su sala bắt được ban na ning tem na su mi ta tay ni đi pha tụi na ni cũng mà sai mi giờ rồi na ta na bom ma mi tong thâu rai khâu na rồi na ta na ra riak su na ta na bom ma mi tong ra riak the riak goi ta tay su sa ko ni ta bui tong thiak su na su sala bo zo za ko ani chapter 8 verse 11 khâu Daniel Latkw chapter 8 khau zau hallo dare tu tong nai thai imbu na details na salo kan tungi ni tai ni zau tu daro hekum ngale ki tubui tong thiak suna rakai ta tai su ta na bo zu kho Jesu Christa hai ani wai to mediator the tu na sa kon de mi hai ni pepal rom ru na su mo lo ka lagal lo kon ne tubui thia lagan cho de ki Jesu Christa daram ke tiki ka khau wanga leki amang ni Mary khau wanga Paulo khang he ko me tong goi Mary hai ani tong mediator the tuna sa me ko mai pop khau pap kalau me ko mai mi ko me tong theria goi na rakai ta tai su tana the tuna sa tong he kum nga leki kaniwai hai ni tu bui sa bo paper rom rina Bible phau iklai Hekuma subam itong theory guai runa rakai ta sutana the tu na sa tong Daniel chapter 8 verse 11 thang jaulo da kho hekume to tong nai thai ani detail suna how da puni hekum ngalaki then they shall take away the daily sacrifice place there the abomination of desolation to na sabam ito boy gan tatay sabam tong ito na lombo tiki 70 AD khau guang tay tas rồi na guang ra keng pui bam khau guak lau na keng ko neto na sai mi kup may 70 AD khau tatay abomination of desolation to na he kumasay mi hai Matthew chapter 24 verse 15 hani Luke 21 verse 20 tong fulfillment ni tu na he ko malum verse 32 33 34 35 he ko mazau kai ko 32 those who do wickedly against the covenant he shall corrupt with flattery but the people who knows their God shall be strong and carry out great exploits verse 33 and those of the people who understand shall instruct many yet for many days they shall fall by sword and flame by captivity and plundering. Yet for many days to nasawang mihay to buita sa atong tiki. Anyway, Daniel how ani revelation ko pangpuni 42 months times and half at times. Hikup may hitatay hay 1,260 days into year prophecy thelay na 1,260 years tong prophecy Rome may rin na Papal Rome rin na wanga raguang may nun tatay Bible pa puiseng raguang tong latpiu puiseng Bible sinap zuan tabang puiseng mikop may tong theory guay kaniway tong raria ta nu may nun guay tatay Suluay mitong kagan nito masay mitong kagan tatay hay dark ages ni thay na
he kum ngal ki mi hai to boi gan ko khau thau bo ki 538 kroina 1798 phau hai kaniwai runa rasabraria early Christian church ngoi ta tai hai suloi khone kaniu to nu mu munung wai Bible kaniu rina pa nu makhe mi jeng kroina thau ku mai ta thu mai tau na suloi amage thai ka pi dang tap ma suloi amage thai mai khau ka thiu na suloi amage to tong nai thai asa si amage thai si rina kaniwai ta tai ti ka thau ngal ki su zau ta ka thau ti poma ka thau na suloi he kuma suloi bitong gan ta tai sabam dong he kum ngal ki verse 34 now when they fall they shall be added with a little help but many shall join with them by intrigue and some of those of understanding shall fall to refine them purify and make them white until the time of the end because it is still for the appointed time mi gan ko tai tabui sabo raguang uina khalop ni tu na sai mi gan ta tai dark ages gan ko ta tai ni man sai goi ta tai hai raguang la piu mi nung goi ta tai hai raguang uina ni khalobam de tu na sa tu ni Revelation chapter 12 hai pa kai tu tu nai tai katuang bansra rina rawang tong bansra rina kaniu tu tai gek lawam puni de tu na ni pa tau ni Daniel chapter 12 hai pa kai tu Revelation chapter 12 hai pa kai tu tong nai tai he kum ngal ki appointed time mi hai dark ages ka gan ta ni sai kum ngal ki appointed time tu na sawa mi hai ni second coming gan ta tai ni sai second coming guang mang mai ngan na mi persecution hai rawang mai nun goi ta nu mu na suloi mi tong tan hai tan bam puni de tu na sai tan bam khon si ni rawang wina khala puni de tu na kum sai verse 36 then the king shall do according to his own will he shall exalt and magnify himself above every god shall speak blasphemies against the God of gods and shall prosper till the wrath has been accomplished for what has been determined shall be done mi bars ko he shall exalt and magnify himself hai tabui tasabo pepa si tong rasa tong kapi ta tai tabui sabo father holy father tu na he ko masak ne pop ta tai hai holy father tu na he ko ma represent na sak ne ani Daniel John chapter 17 verse 11 ko sai tu tong nai tai Jesus Christa rui kaputa holy father tu na sai mi zan hai Catholic mai pop ta piu muai holy father Jesus Christa rui na kaputa holy father tu na piu mi ti kumma pop ta tai hai pepasi tong rasap tong kapi ta tai hai holy father tu na he ko masa sai he kum ngalaki mi kup mai madan ta tai hai phom leng tong kapi zan phuak suna hani kaw nu mage tu na Matthew chapter 23 verse 9 ko he ko masa lawe tiki pepasi pepal rom rina mi tong holy father tu na cha mi tong title hai rasap tong kapi ta tai hai ko ma hinsu na ba me quotation gan sei pa ko English la thang direction papa khang te han la ke the doctrine of the papacy from Lucius Ferraris Papa 2 Prompta Biblica volume 6 page number 25 to 29 English la thang pa plok ni the Pope is of so great dignity and so exalted that he is not a mere man but as it were God and the vicar of God ni hai doctrine the the Pope is crowned with a triple crown as king of heaven and of earth and of the lower regions the Pope is so great authority and power that he can modify explain or interpret even divine laws strain mitong dithemi hai moreover the superiority and the power of the Roman pontiff by no means pertain only to heavenly things to earthly things and to the things under the earth but are even over the angels than whom is greater so that if it were possible that the angels might err in the faith or might
thing contrary to the faith, they could be judged and excommunicated by the Pope, for he is of so great dignity and power that he forms one and the same tribunal with Christ. Behind the doctrines of the papacy from Lucius Ferraris Paper 2, Prompta Bibliotheca, Volume 6, page number 25-29. Hilaw na bambam itong hepa ni itong nai thai hekum hilaw na bambam the hekum nga laki taboy sabo pop ta tai hai ni man sai guai na ka hu khau ka tong pap ka law ni mi kum mi hai Catechism of the Council of Trent for Parish Priests, page number 318 khau hekum ma pop na man sai tong pap ta tai hai kuak lo nu de na hi lo na nai mi ku mi hai taboy sabo Bible runa blasphemies tu na he ku masai John 10 verse 30 khau Jesus Christar na apu khani ai hai akhana de tu na sapi gan khau Pharisees tu gai runa taboy sabo mi hai blasphemies tu na sai blasphemies tu na san khau verse 36 called blasphemies shall speak blasphemies against the God of gods na saba mi hai Jesus Christar na apule ai hai akhana de tu na sabi gan ko Pharisees mai khani Jesus Christa da thong no na blasphemy tu na sa mi tai mi hai blasphemy the tu na sa tong he kum ngal ki Mark 2 verse 5 khau Jesus Christar na masai tong pap hai kok lau pi gan khau tabui sa ba mi hai ni blasphemy tu na sai mi hai po na man sai akharuna man sai tong pap ko lo nu mage man sai akharuna man sai tong pap kuak lau pu jeng khrina mi da tai hai blasphemies tu na sa tong verse 37 jaw to ko he shall regard neither the God of his fathers nor the desire of women nor regard any God, for he shall exalt himself above them all. 1 Timothy 2 verse 5 khau Jesus Christa deng khau ani tong pa phai pau lo nai tu na sai te ke papacy tong doctrine papal rom ni na ta wis kasiam lo bo te ke pop hu khau kaniu tong pa phai pau lo nai tu na sai kaniu tong raswai khani mi kum mi go ha pau lo nai tu na he kum sa ko ni mi kum mi hai bible ri na nu mage kum ngal ke to wisabo no the desire of women nor regard any God to the second, nor the desire of women to the sabam yet. The doctrine of celibacy now kau nu mamay tong doctrine kasi am ni rasap tong kapi guay na now kau nu mage khani rasap tong kapi suna mamay tunangan thai mage mi hai tunangan thai na nu mage tuna hekom itong doctrine hai kasi am ni mi hai Bible rin na nuna may itong doctrine dai tiki mi hai Bible rin na nuna may itong doctrine rin magi 1 Timothy 3 verse 12 ko tuboy sabo deacons hai naw kaw naw lan de Matthew chapter 8 verse 14 to 15 pa kay ito tong nai thai Peter hai ni kanaw nai de tuna ani oi pa phang buni hek mi hai Papal Church na taboy sabo Peter ta tai hai ni first pope tu na ni thai na hekum ngal Peter hai phau kanaw kaw de tiki kaniwa tuang doctrine celibacy doctrine ko tu naw kaw naw lanu mage tu na sai hekum ngal ki Titus 1 verse 5 to 6 hai ni elders buai ru na ni naw kaw naw la de hekum ngal ki 1 Timothy 3 verse 2 khani 4 kho pa ka e tu rom nai thai bishops buai ru na ni nào cao nào la nu de nào cao nào la mi to riak phao kasiam lo bam de mi jeng wina no the desire of women to na sabam mi hai thau ta sabam dong cho tiki mi hai pepa si ta sabam dong the tu na ani thai tan thiak thang thai the he kum nga le ke verse 38 khau jaw da kho but in his estate shall he honor the God of force, and in God whom his fathers knew not shall he honor with gold and silver and with precious stones and pleasant things.
Dark Ages ganเขา538 Corina 1798 เฝ้าหายเท่าไรเขากระปูกระเป๋าเลยนะกระลุงว่องกันไม่ตวงราหรือถ่ายมั่งไม่ตวงราให้กวงคนที่ตัวน่ะสาคนนี้ตะบุยกระเสียมบ่มี Dark Ages gan เขาไว้ดิสูคริสต์ตากระลุงมั่งอ่ะเมรีเขาเป่าเล่าขังกระเสียมคนนี้ให้กุมงาเลย and God whom his fathers knew not shall be honored with gold and silver and with precious stones and pleasant things ให้กุมงาเลยกระแสกับพูดไทยมั้งเอ้ยิสูคริสต์ตรงครอสตรงเกียกเทตะกุ่มไม้กำมันกุ่มไอ้ตรงเทียกกระเสียมเปล่างาเลยตอนนี้ว่าช่วยตัวไหนให้กุมมาซาตรงเอ้มีหายเท่าแต่สาวันตรงโซ่ตะกี้มีหายนี่ PayPal charge แต่สาวันตรงเท verse 39 Thus shall he do in the most strongholds with a strange God whom he shall acknowledge and increase with glory and he shall cause them to rule many and shall divide the land for gain ที่กุมงาเลยกันดีกัทันให้ผู้ปัดคนนี้สเปนคันนี้โปรตุเกสเลยกันไหนกักเขามีให้ผู้ปัดที่มาเขาลัดไกนะบางคนนี้ลัดไกนะบางวันไปกันเขา Alexander 6ด้วยนะกุม1493เขาก็หมายถึงนั่นลัดจันสุงาเลยกเสียมเราคนนี้ที่กุมมากเสียมมาสวมมีให้ต่อทุกเปเปอร์โรมให้กระตัวงามให้อิมบูคิดขินนะเก่าคิดขินนะได้คิดขินนะช่วยตัวนั้นซะตรงนี้มีกว่าให้เปเปอร์โรมแต่สาบันตรงที่ verse 40คือเราไก่เขา and at the time of the end shall the king of the south push at him ตัวนั้นซาบมีให้เท่าตัดโซ่สัตว์กี่ him ตัวนั้นซาบมีให้เปเปอร์โรมแต่สาบันตรงที่ North แต่สาบันตรงที่ king of the north แต่สาบันตรงที่ Egypt ตัวนั้นใช้ตัวไหนแต่ตัวบุยแต่สาบคันนี้อันนี้ว่าหรือนะ cross เขายิสุคริสต์ไทยเราตั้งปุยตังทำเงื่อนไข AD 34สตีเฟนแต่เต่าปอมตั้งปุยตังคันนี้ทำเงื่อนไข Pentecost เขา Pentecost ตั้งอิสราเอลตัวนั้นใช้ไทยเท่ากับชาติตรงโซ่ติกีอิสราเอลตัวนั้นใช้ตัวไหนแต่ยิสุคริสต์ตันลุ่มเหมือนกับถอยแต่ไทยให้อิสราเอลตัวนั้นใช้คนนี้อับราฮัมนานูอับราฮัมกิตาตัวนั้นใช้คนนี้ที่กูไม่ตัวไหนที่ตัวอียิปต์ตัวนั้นใช้เดี๋ยวว่าไม่เห็นนี่แต่บุยแต่ใช้บ่อียิปต์ตัวนั้นใช้มีให้รัฐบาลเรียกทำอะไรตัวไหนไทยราตาลุ่มบ้างไหมงวยแต่ใช้คนนี้เอธิซัมตัวนั้นใช้เอธิซัมตัวนั้นใช้มีให้ Biblical Dictionary เขาตัวบุยใช้บ่ราตาลุ่มบ้างไหมราบ้างไหมซุ่มไม่ระวังตาลุ่มบ้างไหมปังแต่ไทยเอธิซัมตัวนั้นใช้มีให้ King of the South ด้วยนะ King of the North แต่ให้รีวงสุขเนี่ยตะบุยแต่ชาติตรงโซ่ติกีกวง Napoleon General Berthier ด้วยนะ1798เขากวงปอบตัวไตให้นิมคนเนี่ยปอบตัวไตให้นิมงานเลยกี่กังกายเขาเราเท่กังกายเขาเรางานเลยกี่ต่อตัวปอบให้กังกายเขาไทยกันที่มีกันเขาไตเปเปอร์โรมให้กังงำอินชวนกันคนเนี่ย Revelation chapter 13 verse 3 เลย4เขาจะเอาไว้ตัวตรงไหนแต่กกันกระแฉกข้างเปเปอร์โรมให้กังงำแมกปุ่นนี่ตัวไหนอันนี้ไว้กระทายปะปุ่นนี่ Revelation 13เขาเฮกุมมามีให้1798เขาเท at the end at the time of the end ตัวนั้นสาวมีให้นี่เฮกุมงาเลยกี่ต่อทุกวังถุงตั้งปุยตังเปเปอร์โรมให้กังงำแมงกับมัมเทเฮกุมมาบัมดัดปุยตังให้ตะบุยสาตะบอก King of the North ให้กวงตะปุนี่เท and the King of the North shall come against like him like a whirlwind with chariots and with horsemen and with many ships เปเปอร์โรมให้กวงตะปุนี่ตัวนั้นใช้ Revelation chapter 13เขาเนี่ยไทยตัวไหนไทยประดับปุนี่ต่อทุกกวงตะปุนี่เทเฮกุมงาเลยกี่กวงดันงาเลยกี่ตุบุยKing of the North Paper Rome เลยนะตุบุยสุดาปุ่นนี่บอกเจ้าเขามีให้ December 25 1989เขา Atheism ตัวนั้นใช่ไหม Communism Paper Rome หูเขาปูนกันไม่ปูนกันไม่ตวงลามปารีสนั่นไหนมีปารีสนั่นฮิลล์ไม่ตวงกันแต่ไต้ตุบุยซาลาบอกกี่ Days of the Whirlwind ตัวนั้นฮิก็ไม่ฮิลล์คนนี้ Bible คนนี้ตุบุยฮิลล์บอกเจ้าเขาBible เขา
and the king of the north shall come against him like a whirlwind na hi kum mai lo ne ting kum ching khat bu thang roi na hilau mai tong labam sini 1989 khau atheism ruina paper rom hu khau pun ke kan mi tong pari tong article tong heading sini to bui salabo days of the whirlwind na hi kum mai lo ne verse 40 khau to bui sadabo and with horsemen and with many ships chariot and with horsemen to na sabam heri wang chu me ta tai he sabam me hai he kum ngal ki with many ships to na sai to nai ta to bui ta sabo te ki mi hai economic Soviet Union ruina US me hu khau hamage thai paper rom me hu khau pun ka kan mi to lam ta tai sabam dong e he kum ngal ki and he shall enter into the countries and shall overflow and pass over. Pope akhani president US mitong president rina kazan Reagan na sai mi pu hai dong katin ngaleki atheism tatai to bui thiak suai to ngai thai chumunu puni so na wang katin ngaleki discuss sam ngaleki gwanga chumitong lam tatai sabam dong to na he ko malume verse 41 he shall enter also into the glorious land and many countries shall be overthrown but this shall escape out of his hand even Edom and Moab and the sheep of the children of Ammon Edom Moab khani sheep of the children of Ammon to na sabam mi hai ra ning mang mai nungwai ta ni sai tao ho running mai mi kan di goi hai tiki mi nung goi ta tai he ni tu bui sabo protestant athung ba mai nung goi paper rom ta athung ba mai tong athung ba mai nung goi tong kan di nun te mi je na income pigan ko tu Jesus Christa kai da ni mai hu tu bui sabo Matthew chapter 28 khau kan di ka pum pui ka tong gai sam hai dil lo puni tu na sai he kum ngal ki dil lo ngal ki la lau minung goi ruina kaniu ta athung na bamba minung goi tai duak puni tu na sa tong US khani paper rom ruina rai riu mi tong tan hai tan thau pi gan khau duak puni tu na sa tong verse 42 he shall stretch forth his hand also upon the countries and the land of Egypt shall not escape verse 43 he shall have power over the treasures of gold and of silver and over all the precious things of Egypt and the Libyans and the Ethiopians shall be at his steps tabui sabo tao ni US merina sendoi selam khopni kapi su the paper rom rina tabui sabo ra sap tong kapi su the hekum ngali verse 44 khok but tidings out of the east and out of the north shall trouble him therefore he shall go forth with great fury to destroy and utterly to make away many tabui jeng kamai rina paper rom rina tabui jeng isa thangba menung gwai khani north thangba ba menung gwai tai athong ta khang tong so tiki mi hai Revelation chapter 7 verse 2 khau jawe to nai tai 1,44,000 ta tai sai mi hai tabui mai so tiki Ruanglat Daniel na tumji na pamba me man sai nung gwai ta tai sai he kum ngaleki Revelation chapter 14 verse 1 khau heni 1,44,000 hai tabui jathang bambo Mount Zion khau ba me to na sai Mount Zion hai tabui bam ko bambo ani Psalms 48 verse 2 khani Isaiah 14 verse 13 hai pa lakhe pai to nai tai mi gwai hai rawang mainun the rawang main gwai ta athong khang sudapuni to na sa tonge verse 45 and he shall plant the tabernacle of his palace between the seas in the glorious holy mountain yet he shall come to his end and none shall help him seas to na sai to nai thai Revelation chapter 17 verse 15 khau jau kai to nai thai dui pui hai man sai kang dai man sai ta sai rawang mai man sai nun gwai
ดิ่งเขากระตวงราเรียกระตวงราสาให้เราปุนี่ตัวน่ะใช้ติกิกันนิวไอให้ให้กุมาสูนะบามบามควันสินี่กันนิวตะไตกันนิวให้คัดสินี่งำดัตรำโอเคกระตวงกะกันให้รวยกันปุนี่เทนี่รวยกันนี่มาให้ตัวบุยกันเขารวยกันนี่ตรงโซติกิsecond coming ยิสุคริสต์กวงดับปุยกันเขากันนิวเรนะให้กุมาสูนะไอเดระกายก็เสียมทารนาระมาrunning minun guai raguang latiu minun guai huเขาก็ต้องรักษาระเรียกให้ช่วมเท่านั้นนะนางกลุ่มในดีตัวน่ะสาวงควันสินี่กันนิวให้กลุ่มนี้ตัวรักเกงาเลยเกกันนิวขังกะกันให้รวยกันทุนิเทตัวน่ะสาตรงนี้ดันเนียนละปูนาคันไม่คันนี้กำลังกันในไม่ไทยเราก็ไม่รู้เขาเราก็เสียมได้ไม่ต้องมาช่วย